Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit, ḥassiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Lweqt n tmegra iqreb-d deg tmurt n Leqbayel. Tamurt merra tɣumm s tidri n nneɛma i yeggan iheggan i umger. Acḥal wagguren iɛeddan deg imi lɛezzabi izreɛ zerriɛa deg wakal ikerzen. Lehwa teɣli-d, tcuff zerriɛa. Yewwet udfel, iɣumm lqaɛa, zerriɛa-nni tebda ad tefk iẓuran-is. Dɣa icerreq-d yiṭij, ijbed-d nneqla-nni nnig lqaɛa s lḥamu-ines. Terna-d lehwa, iṭij itbeɛ-itt-id, dɣa cwiya bcwiya nneɛma-nni tuɣal tewwi, thegga i tamegra. Ṛebbi ur aɣ-ixdeɛ ara. Zik deg lweqt n Nuḥ, ifka-d lweɛd-agi. Kra ara tili ddunit yujben tamegra, ad tsemmiḍ d uzɣal, anebdu d ccetwa, ass d iḍ ur ttfakkan ara maḍi. Zzerriɛa ur tettemɣay ara deg dqiqa, ilaq-as rebɛa lweqat uqbel ara theggi tamegra. Akka i yettili lḥal s ṛṛuḥ n bunadem, mačči deg dqiqa i t-ittheggi Ṛebbi i tudert n dayem ɣur-s. Ṛebbi izreɛ zzerriɛa-ines, yeɛni awal-is, deg wulawen n medden, dɣa ittraǧu ass tamegra. Ataya yiwen ufellaḥ iffeɣ ad izreɛ. Mi la izreɛ, kra iɛeqqayen sebḥen-d deg ubrid, usan-d ifrax, ččan-ten. Kra nniḍen sebḥen-d deg umkan iḥesmen, anda ur sɛin ara aṭas deg wakal. Mɣin-d imiren, laxaṭer ur ufin ara akal lqay. Lameɛna mi d-icerreq yiṭij, rɣan, qquren, laxaṭer ur sɛin ara iẓuran. Kra nniḍen ṣbaḥen-d gar isennanen, isennanen gman, ɣemlen-ten. Kra nniḍen ṣbaḥen deg wakal lɛali, rran-d lɣella, yiwen uɛeqqa yerra-d 100, wayeḍ 60, wayeḍ 30. Win yesɛan imeẓẓuɣen i tmesliwt ad isel i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ṛebbi yessefhem-aɣ am akken zzerriɛa yessefk-as akal lɛali iwakken ara tili tamegra iqwan. Ma tebɣam lbaraka deg wawal Ṛebbi, i tsellem kul ssebt deg nnuba-agi, yessefk ulawen-nwen ad qeblen s lefṛaḥ am akal lɛali. Cciṭan yebɣa ad ikkes awal-nni deg wulawen-nneɣ iwakken ur nceffu ara fell-as, am akken ifrax setten zzerriɛa yeɣlin deg ubrid. Acḥal d abrid ulawen-nwen qquren, ur qebblen ara Inǧil n leslak n Sidna Ɛisa. Awal-nni ittwaɛfes, imiren ulac lbaraka. Acḥal d abrid yeɛǧeb-awen ayen i tsellem, lameɛna mi ara theddrem fell-as i wiyeḍ, dɣa ttkellixen fell-awen amzun iserɣ-aken yiṭij. Tessusmem s lxuf ilan deg-wen. Akkagni tqeblem awal-nni deg leɛqel-nwen, alaxaṭer yeɛjeb-awen, lameɛna ulac iẓuran, ur tqeblem ara s lekmal deg wulawen-nwen. Deg lweqt uqehhar d ujerreb, ur tbeddem ara, lameɛna s leḥya tettaǧǧam-t, yeɛni tettaxrem ɣef wawal-nni, dɣa neqla ajdid i d-imɣin deg wulawen-nwen ittmettat, imi ulac iẓuran, imi ulac lbaraka. Lehmum d zzhu n ddunit i sin ɣemlen awal Ṛebbi deg wulawen-nneɣ. I nekkni nettḥessis mkul ssebt i nnuba-agi, lameɛna ixemmimen nniḍen keččmen deg leɛqel-nwen, akken i teḥsisem. Dɣa mi ara tfak nnuba, ad tinim iman-nwen, wellah, ma cfiɣ ɣef acu i heddren ass-agi, d imeslayen lɛali, lameɛna ur ferrzeɣ ara swaswa acu i d-nnan. Akkagni ulac lbaraka deg wayen i tsellem, alaxaṭer ixemmimen n ddunit ttaččaren ulawen-nwen, iwakken ulac amkan i wawal Ṛebbi. Ixemmimen-agi ɣemlen awal Ṛebbi. A wid iḥessisen, Ṛebbi izreɛ zzerriɛa deg wawal-is deg wulawen-nwen mkul ssebt, s lmeɛna. Iqreb-d wass tamegra, mi ara yili ufraq ameqqran gar leǧnas n ddunit, tamegra Ṛebbi. Ataya lemtel nniḍen, ddula igenwan temcabi ɣer bunadem izerɛen zerriɛa lɛali deg yiger-is. Lameɛna mi ṭṭsen medden, yusa-d uɛdaw-is, yezreɛ aqullab deg yirden, dɣa iruḥ. Mi d-imɣi nneɛma, terra-d lɣella, aqullab iban diɣen. Ixeddamen n bab n uxxam-nni usan-d ad s-inin: "A Ssid, ɛni ur tzerɛeḍ ara zerriɛa lɛali deg yiger-ik? Amek armi yella uqellab?" Iǧaweb-iten: "D aɛdaw i ixedmen ayagi." Ixeddamen nnan-as: "Tebɣiḍ ɛni ad nruḥ ad ten-nejmeɛ?" Yenna-yasen: "Ala, ama mi ara tjemɛem aqulab, ad tqelɛem irden yid-s. Anfet-asen ad gmen sdukli ar tamegra. Di lweqt n tamegra, ad as-iniɣ i yimeyyaren: Qelɛet uqbel aqulab, cidmet-t s tadliwin, ad t-serɣen, lameɛna jemɛet irden deg lmexzen-iw." Taswiɛt-agi, Ṛebbi iǧǧa imcumen d lmumnin ad dduklen deg ddunit. At ddunit acḥal d abrid ur ssinen ara lxilaf, lameɛna Ṛebbi yessen. Ittaǧǧa-yasen i umcum ad yerbeḥ ulama iḥqer Ṛebbi, itbeɛ mkul ṣṣifa n ccer. Ṛebbi ittaǧǧa-s ad yerbeḥ, lameɛna iqreb-d wass ufraq ameqqran. Amcum ad yawi ayen i s-yuklalen, ad yaf rrbeḥ-nni i yerbeḥ d lfani. Lmumen n ṣṣeḥ ad iban ass-nni. Ṛebbi ad t-ikaber, ad t-ijmeɛ ɣur-s i tudert n dayem. Ittwakteb tella tazart deg ufus Ṛebbi. Ad yenned anar-is, ad ijmeɛ irden-is di lmexzen, lameɛna ad yesserɣ alim di times ur nxessi wara. Akken ttɛeddayen iseggasen wa deffir wa, tamegra tettɛedday dɣa tettnernay lqaɛa. Akka akken yettkemmil Ṛebbi ccɣel-is deg wulawen n medden, yettheggi-ten i tamegra tameqqrant. Ittwakteb, ddula Ṛebbi tettili am yiwen n bunadem iḍeggren zzerriɛa ɣer lqaɛa. Ama igan, ama yettenkar, am iḍ am ass, zzerriɛa tettemɣay, tegma, ur issin amek. Lqaɛa tettak lɣella s yiman-is, tazwara leḥcic, dɣa tidert, dɣa lḥebb, yeɛqed swaswa deg tidert. Mi tewwa lɣella, megrent-tt s umger, imi d-iwweḍ tamegra. Yenna-yasen Ṛebbi: "Qerɛet iman-nwen ɣef ayen i tsellem. Ad awen-ittwaktir s lkil-nni i tektalem, ad awen-ittunefk akter. Imi ad ittunefk i win yesɛan, lameɛna i win ur nesɛi wara, ad ittwakkes ula d wayen yesɛa. Ur ɣelltet ara iman-nwen, ur ttkellixet ara ɣef Ṛebbi. Ayen ara yezreɛ bunadem, ad t-imger diɣen. Win izerɛen i tnefsit, yeɛni yerbeḥ iman-is, i ccehwat deg wul-is, ad imger seg tnefsit rekku. Lameɛna win izerɛen i ṛṛuḥ, ad imger seg ṛṛuḥ tudert n dayem. Aɛeqqa n yirden, ma ur ittmettat ara mi ara yeɣli deg wakal, ad iqqim weḥd-s, lameɛna ma yemmut, ittag-d aṭas n yiɛeqqayen. D Sidna Ɛisa iman-is i d-yuɣalen am aɛeqqa-nni immuten, iwakken ad yefk tudert-is d lefdi ɣef ddnub n wat ddunit. Ass tamegra Ṛebbi, ad tili lɣella n wid illan d iḥeqqiyen s laman deg win yuɣalen d ddnub fell-asen, iwakken ad uɣalen yis lḥeqq Ṛebbi. Ad ilin iḥeqqiyen-agi gar leǧnas merra n ddunit, ula si tmurt n Leqbayel. Ass-nni lmumnin-agi Ṛebbi ad ten-iqbel ɣer lmexzen, yeɛni ad ten-iqbel ɣur-s deg lǧennet. Lameɛna ad yeḥkem ɣef wid izerɛen i tnefsit, wid itebɛen ṛṛay-nsen, wid iceɣlen kan s zzhu n ddunit, wid itteklen ɣef iman-nsen, ur uminen ara s Sidna Ɛisa. Ittwakteb imagwaden, wid ur nettamen ara, ikeddaben, amur-nsen ad yili di lebḥer iceɛlen, ad ilin am aqulab n ass-nni. Ṛebbi issen wid-is, kul win i d-ineṭqen s isem n Sidna Ɛisa. Deg wawal Ṛebbi, llan imeslayen ittwaketben s ufus deg win yesɛan aweḥḥi ɣef ayen ara d-yasen ɣef ddunit, ass n tamegra Ṛebbi. Yenna-d: "Sekdeɣ ataya ila usigna amellal, ɣef usigna iqqim yiwen ittemcabin ɣer mmi-s n bunadem. Isɛa ɣef uqerruy-is taɛmamt n ddheb, deg ufus-is amger iqeḍɛen. Lmelk-nni iffeɣ-d seg lǧameɛ, iɛeggeḍ s ṣṣut ɛlayen i win iqqimen ɣef usigna: Ssufeɣ amger-ik, megger, alaxaṭer iwweḍ-d lweqt tamegra, tamegra lqaɛa truḥ teqqur. Win iqqimen ɣef usigna idegger amger-is ɣef lqaɛa, megren lqaɛa. Lmelk nniḍen iffeɣ-d seg lǧameɛ, ilan deg igenni, isɛa ula d netta amger iqeḍɛen. Lmelk nniḍen i d-iffɣen seg lmedbeḥ, lǧameɛ, isɛa tazmert ɣef times, ilweɛa s ṣṣut ɛlayen win isɛan amger iqeḍɛen, iqqar: Ssufeɣ amger-ik iqeḍɛen, kkes iguza n tefrant lqaɛa, alaxaṭer wwant tiẓurin-is. Lmelk-is issufeɣ amger-is ɣer lqaɛa. Ikkes tiẓurin n lqaɛa, iḍegger-iten ɣer ubetti ameqqran deg wurrif n Ṛebbi. Sidna Ɛisa yenna-d: "Win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem, ur yettbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert." Iruḥ-d ɣur-neɣ zik, zik-nni, mmi-s n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, yusa-d s lmeɛmda ɣer dagi, ad yawi ddnub n ddunit-a. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Lweqt mi ara d-yuɣal ɣer dagi, ula yiwen ur yezmir ad t-issin. Akkagi isefk-aɣ ad nheggi, ad neddu yid-s d lmumnin. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Ccher i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ad nernu nnuba nniḍen s taqbaylit deg Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ass wis 6 n ccher i d-iteddun, yeɛni le 6 juillet, ḥessiset i ṣṣut n lḥuriya, nnuba s taqbaylit ara yilin ɣef 10 ɣir 4 deg yiḍ di tmurt n Lezzayer, ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di tmurt n Fransa. Ḥessiset ihi i ṣṣut n lḥuriya ara itebɛen lexbar n lxir mkul ssebt si wass wis 6 n ccher i d-iteddun, yeɛni ccher yulyuz, akka d asawen. Ayen i teslam, lexbar lxir, i kun-d-ikkan deg Trans World Radio Monte Carlo. Ma iɛǧeb-awen lbyan-agi, ketbet-aɣ i kun i wakken ad kun-nceggɛet taktabt n Inǧil baṭel. Ketbet-aɣ s taṛumit, s taɛrabt, s taqbaylit, akken i tebɣam. Imiren ad awen-nceggɛet Inǧil s tefransist, s taɛrabt neɣ s taqbaylit, bla lexlas. Ceggɛet-aɣ ladris-nwen. Ma tebɣam ad awen-nceggɛet diɣen kra leqraya, aql-aɣ nerḥar ad neqbel tibratin-nwen. Ad aɣ-d-tinim ma iɛǧeb-awen lbyan-agi. Ketbet ihi Lexbar Lxir, Défi, boîte postale 102, 38, Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ, ketbet ihi Lexbar Lxir, boîte postale 102, 38, Grenoble, France. Ḥessiset mkul ssebt ɣef lweqt-agi i Lexbar Lxir s teqbaylit. Ad kun-ibarek Sidi Ṛebbi, ad kun-irafeq deg ubrid n tidet.